El rodete, David. El gollete. El gollete. El rodete, David. Ah, bueno. Ah, bueno. No, el gollete. La bandera. ¡Tu loca del auto! Mi vida. ¿Qué dije? ¡Lo portamos bien! Obvio. Somos re buenas. ¿Qué tal la puerta? ¿Cómo se escucha por ahí? Bárbaro, perfecto, David. Grande internacional. De aquí de Argentina. ¿Ganaba, dime? ¿Algo que ocultar? Hacemos como la primera vez que lo tenemos.